a bordo del carro del carnaval. ¡Lucas! Oh, ¿qué está pasando? No entiendo. ¿Qué está pasando? Aquí voy. ¡Esa es la actitud, Pedro! Me siento como una estrella. ¡Bailas muy bien, Pedro! ¡Sí! ¡Súper bien! Prepárate, carnaval. Sí, aquí voy. No olvides tomar muchas fotos. Oh, sí, seguro. Voy a ser el rey del baile en el carnaval, sí. Sabía que te encantaría el carnaval. Oh, sí. El carnaval fue muy divertido después de todo. Bueno, casi tan divertido como nuestro propio carnaval.